Yɛ, na a little pass again. Lɛk we a se, a gɛt fɔ de update di os fɔ dis 2-3 dez we a de Koindu fɔs. Mek wi ɔl si aw Koindu dɔn luk naw. A stil de na Liberia Road by RC, facing RC1 skul. Fɔ naw, a de bifo Piatik, dis pɔpyula ples we wi ɔl bin no, Piatik, we na wan big sista bin de liv ya. Bin yus fɔ kɔl am Marie Piatik. Presently, i de liv na Freetown, na Jue. Dis na di pɔpyula ples dis we wi bin no, Piatik. Lɛk we a kin tɛl una, ɔl di dɔti blɔk os dɛn, ɔl drɔp. Ɔl drɔp. Na dis say wi bin gɛt rod ya fɔ go bɔs na da Ilandu rod. Ɛn wi ɔl bin no se bak ɔf dis Piatik kɔmpawnd una de si, bak ɔf am na de wi bin gɛt wi dadi we na Bondi. Na bak ɔf Marie Piatik, wi dadi, wi granpa, insɛf bin de liv, i bin gɛt in kɔmpawnd na ya, we na Bondi. Bɔt ɔl dɛn kɔmpawnd de naw, Koindu i difikɔlt naw fɔ sabi o. Na di ples dɛn dis, dis na bak ɔf Piatik. Na mɔnin. Na di kɔmpawnd dis we Dɔktɔ Bondi bin de. Yu si na soso skɛlitin dɛn una de si. We go bak ɔf Bondi, di frɔnt, na da Ilandu rod. Dis na di ɔpsay fɔ kam to usay wi fɔma prinsipal bin de, we na Mista Bantamoi. Da Aloysius Bantamoi dɛn dadi. Di Bantamoi dɛn na dɛn bin de liv. Brɔda, fambul dɛn, Koindu, Koindu, i rili at fɔ no naw, i rili at fɔ no. I rili at fɔ no. I rili at fɔ no. Dis na usay Pa Bantamoi dɛn de liv. A de kam na di frɔnt say, bikɔs a de na di say. Dis na di RC1 skul una de si, na Liberia Road. Facing RC1, na de una de si so. A stil de na Liberia Road, de go towards di tank. Bɔt as fɔ naw, dɛn se a go stɔp bay di tank. Bɔt di tank naw de klos to wan polis steshɔn we dɛn bin bil. Dis ɔl na Liberia Road a de sho una so. Dis na di RC1 skul. A stil de Liberia Road. Dis na bak ɔf RC1. Dis na da fɔma klinik we wi de kɔl mobile hospital. Na di bildin dis. Na di mobile hospital dis, mobile hospital we wi bin no. A nɔ no if dɛn de kɔl am bak China wetin hospital, bɔt na mobile hospital na in mi mɛmba. Biɛn am na de wi bin gɛt wan brɔda, big brɔda, ɔnkul. Wi de kɔl am Pap Sam, in garaj bin de dɔŋ de. Dis na di tank na Liberia Road. Dis na wan wi sista we a go mɛmba, usay a go mɛmba pan dɛn, Georgiana. Ɛn dɛn bin de liv dɔŋ na dis os ya. Dis wan na Liberia Road fɔ go bay di kɔstɔm. A de naw klos to di kɔstɔm. A de klos to kɔstɔm naw. Dis na di mobile ɔspitul we bin de bak ɔf RC skul fɔ go na di kɔstɔm. Bɔt fɔ dis mɔnin, a go stɔp ya bikɔs a gɛt a mitin we a fɔ atɛnd to. Dɛn a go kam bak wit ɔda vidio dɛn leta. Una tek kia.